Анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастары өйүүр уонна волонтердар хамсааһыннарын сайыннарар илии сылаа 2026 республикатааҕы алтыс конкурса ыам ыйын 28 күнүттэн бэс ыйын аҕыс күнүгэр диэри ыытыллар. Манна улуустар уонна куорат уокуруктарын иистэнньэҥнэрэ хамаандалара кэтэхтэн кытталлар. Харыстаана түмсүү иистэнньэҥнэрин туһунан Тааттаттан биирдэлээхпит кэпсииллэр. Илии сылааһа өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх аан бастаан Таатта Дьохсоҕонугар ыытыллыбыта. Онно сүрэхтэниини ааспыт Харыстааналар күн баччатыгар диэри илиилэрин араарбакка иистэнэллэр. Үтүө санаалаах дьон көмөтүнэн үлэлиир услуобуйа олохтоммут, иистэнньэҥнэр үксүлэрэ дьиэ-уот түбүгүттэн быыс булан кэлэллэр. Биһиэхэ бу иистэнэрбитигэр күүс-көмө буолаллар. Нэһилиэкпит дьаһалтата бу икки хоһу туран биэрбитэ. Ону таһынан биирдиилээн спонсордар бааллар. Онно Хаамай улахан күүс-көмө буолаллар биһиэхэ Бочонин Иван Иванович Тааттавтодор тэрилтэтэ уонна Төлөн акционернай компания эмиэ иистэнэр массыыналары ылан биэрэргэ көмөлөспүттэр. Уон комплеги тигиэхтээхпит. Барыта холбоон 104 таҥас тигиллиэхтээх. Галина Афанасьевна билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. 28 сыл бытовой комбинакка халыҥ да чараас да таҥаһы тикпит үөрүйэхтээх. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан түмсүүгэ киирэн, биир да күнү көтүппэккэ иистэнэр. Сыл аайы кыттабыт, күрэхтэһии буоллаҕын аайы кыттабыт уонна маннык көмө быһыытынан постоянно иистэнэбит. Тигэ-тигэбит сиигин барытын хаптатабыт, оччоҕуна үчүгэйдик олорор, барыта түктүүбүт. Оҕолорбут этэҥҥэ эргиллэн кэллинэр диэммит уонна үчүгэйдик үчүгэй таҥаһы таҥыннынар диэммит Туох баар кыһамньыбытын ууран истэнэбит. Материалы аттарыы сантиметрга, миллиметрга тиийэ кээмэй суоттаан-учуоттаан кырыйыы Анна Егоровна санныгар сүктэриллэр. Ол иһин буллана толкуй наада буллаа дии. Толкуйдуугун барытын инньэ гынан манна киһи төбөтө күскэ үлэлиэн наада. Холобура, ханан эбиэххэ нааданы, ханан кыччатыахха нааданы диэн. Бу мин түрдэн алталааҕы быстым сөп. Ону мин балана выкройкам балан стандарт биэһин биэһин иккилээҕинэн сылдьар. Ол иһин баллаан мин бэйэм ылан бараммын билигин ойоҕоһуттан, ханныттан уонна сиэҕин эмиэ сиэҕин ойоҕоһуттан инник барытын ыламмын кыччатан биэрэбин. Биирдии иккилии сантиметр. Барыта долевой иин диэн направлениена хин бир хайыр. Холобура тигэргэр хин биир ууна сылдьар тардыстар иин гымаппылаан дии уолаттарга удобнай гына барытын көрөммүт. Илиилэрин сылааһын иҥэрэн эйэлээх олоҕу чугаһатар хамсааһыҥҥа кыттар харыстааналарга ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиги туохха да кэмнэммэт көмөҕүт үтүө түмүктэрдээх буоларыгар эрэнэбит. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.